Buat temen-temen yang penasaran sama beberapa video aku kok suara keyboard ThinkPad-nya bisa kayak mechanical keyboard gitu, itu bukan suara aslinya ya temen-temen. Itu saya pakai software namanya Rusty Vibes. Mirip seperti Match Vibes, tapi Rusty Vibes ini ditulis pakai Rust. Tenang aja, ini full open source kok. Coba aja cek di halaman GitHub-nya. Teman-teman juga bisa pakai soundpack yang disukai. Tapi tolong ya, GitHub issue-nya jangan diserbu dengan pertanyaan tentang gimana cara installnya. Kasihan developernya. Cari dulu cara install Rust, terus tinggal cargo install aja. Jadi sedikit cerita, karena saya pakai noise cancelling, suara ketikan keyboard asli nggak kedengeran waktu record video. Makanya saya pakai software ini khusus waktu buat video dokumentasi cuma buat ambil sound ketikannya. Kalau pas nggak bikin video ya saya nggak pakai. Semoga informasi ini berguna ya.